Ya tabi peninga selamat betemu baru kitai ke sekali tu ba tampung cherita Bujang Chelung Bunsu Mayas tusun ti keempat au iya nya ke penudi tusun. Au nyadi ke bendar iya peninga ba tusun ke penudi tu diraup dicheritaka ku ambis ke sekali tu. Au nya alai ka lelama mimit kita mending ke iya deh. Au mansi kita ke udah lama nganti tampung iya. Tambah mega. Ba aku ngambi ke nyamai agi ka sekali berembat aja laban ngenang diri baka ke diatu bangat nyau enda temu maya ga ke deka nampung tusun deh. Tu pun semadi aja ke ngerampas awak da peninga deka nampung iya baru. Endur alai aku deka nyerita ke kita nembu ke cherita tu abis. Au nya alai ngambi ke enda muai awak kitai mayuh kitai nampung iya baru iya nya ba. Tusun ke tiga nyin tadi dah dia aku ninggal ke kita ba senentang Bujang Chelung tu tadi ke deka nurun bejalai ngagai tunga tanah seberai langkau sida bini endo pulo laban nguji nyidi begiga ke bekau aya iya ugul ke udah. Au nya udah berapa hari enda mulai kediri ke langkau pengudah ke ngenan panjuk iya ba tanah seberai langkau sida. Udah ke nyikap diri nya tadi, Bujang Chelung lalu madah kediri mupuk ngagai bini enggau entua iya. Aku mupuk dulu wai pulo, seduai ke tinggal ba langkau ditu pia ga anang mindah jauh ngilah langkau tu. Enti nyema aku laun pulai wai tamit meh manah pintu. Nemu aku ngangau lagi wai ti aku udah datai. Pia daku Bujang Chelung ngelalau bini iya endo pulo. Au ai, di pia ga bejimat bejalai sebelah babas, ku Endu Pulo nganu laki iya Bujang Chelung. Au seraya iya lalu nyua ke bekal ngagai siku nya. Au udah nya Bujang Chelung pan mupuk bejalai kenu iya sepagi-pagi nya nyidi bekau tudah aya iya ugul ngagai tunga adap tanah seberai langkau ke endur alai siku nya betan ke panjuk. Keterubah iya endang tak ngeremang ngapa tudah tuai laban ke bekau iya unggul nya. Tadi ke udah lima hari lenyau deh. Nyau udah enda tentu nyengala diperati ke iya agi. Tusah ka disidi iya ketegal hari ke enda manah sebedau nya. Au peda kenu ku nyau deka datai tengah hari diri tang bedau ga iya nya tadi tetemu ke bekau siku nya. Kaki iya endang enda ngetu nyingkang seraya mata iya gegining merening nisi babas ke dipansa iya. Nyentuk ke nyau datai ke ngalih hari pan bedau ga iya nya tadi tetemu ke bekau tudah ugul. Ah dah dini ke panjuk aya tu kada enda jauh iya ngenan kini. Pia ku iya peninga bejaku kediri berandau nengali. Pia ga tudah tuai nya tadi tetap ngemajak kediri empu ga sesegap begiga besidi ke bekau aya iya sebelah nya. Iya meh enda jauh ari endur iya ke udah bejaku nya tadi. Baru tudah tuai bisi tepeda ke bekau siti anak kayu ditebang orang udah deka layu. Hah kada ne tu bekau aya? Ku iya. Meda diri udah tetemu ke bekau aya iya kenu ku jaku. Iya nya tadi pan lalu terus ngemajakka diri bejalai nyidi perut ke lapar nyau enda dikibuh meh. Au nya meh kenu ku makin lama makin mayuh endar ka. Bekau babas ditebas enggau bekau anak kayu bisi dipantap orang ditemu iya. Au ngujung ke tudah iya nya tadi pen tetemu ke sabar panyu orang. Ooh nyangka nya kini sabar panyu aya ugul. Ku ati iya. Bejalai iya beguai ngansak semak deka meresa dah sabar panyu nya. Udah ke merati sepemanjai sabar panyu nya tadi nadai ga iya bisi meda bekau utai te nyelai. Au iya meh lebuh ke udah ba pengujung sabar panyu nya tadi kira ke sepenikau meh penyauh ke endur ari iya nya dia iya bisi meda siti da agi sabar panyu. Iya nya tadi lalu bejalai baru ngejang ke endur nya mansang ngelawa sabar panyu siti da nya deh. Nyadi lebuh ke datai ba dia peda iya panyu siti ba sabar siti da nya tadi. Taruat baka ke bisi utai ulih. Nama iya pen beguai mansang udah ke semak peda iya atai utai enda ngemesai nya kenu ku kita siku rusa. Ulih sintak panjuk nya. Au rusa nya tadi pen lalu dulih ke iya ari panjuk. Udah nya iya lalu ngambi daun buan ngambika bisi alai endur iya ngengkahka bangkai rusa nya tadi. Au nya alai bangkai rusa nya lalu ditinggalka iya dia dulu laban ke iya nya tadi nyau bejalai baru dah agi besidi bekau tudah ugul. Au kira ke udah ngelima kali nyingkang kenu ke mua dia iya nya tadi bisi meda dan daun buan udah nyadi kedunjuk orang kenu ku. Udah rebah malai atas tanah au enda jauh ari mua iya. Nyadi utai penyelai ti peda iya peninga ari ke endur iya bediri nya tadi. Taja pan dan daun buan nya ke rebah enggau bisi mega rau mimit ke bukai ne enda tentu bangat mayuh. Tang meh dunjung utai ke dia ka bebuya tinggi pendiau tambah mega iya baka ke bisi meda ayas tubuh orang ba dia enda ga tentu nyengala endar ga. Uma tanah ba endur nya lengkap enda menuku ngerapaka perening iya. Meda baka nya, iya pen beguai-guai bejalai mansang semak ngabas dunyu kerebah nya tadi sereta udah ke datai dia enda chechamang orang empu pen beguai ngesaika dan daun buan enggau rau ke bukai. Udah utai dia ke nyau tekesai dia deh iya tedadang kenu ku kita. Iya pan lalu teduduk baik ke tekenyit lebuh tepedaka siti bukang tubuh orang ba dia. Ooh kada enda tu tubuh iya ugul, ku iya. Laban ari utai udah diperati iya, nya tadi da peninga, iya udah kala meda sirat ke dikena bukang tubuh nya sigi endang ukai bukang tubuh orang bukai. Kelimpah ari aya iya ukul ke ngena sirat nya. Naka ga pengasih dik dah aya mati ditempaya ke ngapa ti aku enda datai nyidi ngiga lalu meh dik aya enda temu kini penunga, ku sebana tudah tuai. Enggau enda betangguh iya lalu numbak ke bungkang aya iya ukul nya. Udah ketemu numbak. Nya alai Bujang Chelung tu tadi nguji iya peninga sesegap merati utai sebelah nya dia besidi ke baka orang ke ngayau aya iya ugul ngichak ke bisi tetemu. Tang meh nama utai ke bisi bebekau dia agi sekali nya bekau abi kaki orang jauh ke bisi bekau darah. Eee abis meh utai sebelah nya dia kenu ku cherita nyau malai diri endur Bujang Chelung ke begiga bekau orang nya tadi. Tang tetap meh iya nadai tetemu nama bekau utai ke bisi dipansa. Nya ke pemuas iya, peda hari maya nya peninga nyau majak ga lemai selemai dia kenu ku tudah Bujang Chelung pen lalu ngetu nyidi agi. Iya pen enda nemu baka ni ke chara agi. Nyau temati kutu deh iya peninga au nadai daya laban ke nadai tetemu ke bekau. Nadai meh nemu kini tunga tuju deka bebalas ke pemarai tudah aya iya Ugun. Enggau asa ati sereta lebu, iya pen mansang bejalai belubah napatka rusa ke udah dinengkahka ba daun buan tadi lalu dibai iya pulai. Au nya semadi kenu ku tudah iya nya tadi ke bejalai ne ngejang ke endur nya. Ama malik ga iya ke belakang sinu betatika pemarai aya iya ugul ba dia dikayau munsuh. Au nya alai peninga dikenang kitai jauh agi ba senentang tu. Au enggai menyadi. Kira iya pemanah iya lemai, iya pen datai ba pendai langkau sida iya. Bujang Chelung dulu mandi, muai daki ngesai ke miang ke nyau mang, muai peluh ke lekat sebelah tubuh. Udah ke mandi, iya pen lalu bejalai pulai niti jalai pendai seraya ngesan rusa ke ulih panjuk tadi. Datai ba kaki tangga langkau, iya lalu ngangau. Ni diwai pulo, tu ku baru datai. Ku iya, seraya lalu niki. Au rusak ke tadi nya lalu dingkahka iya ba tanju dia. Enda puluk lalu pansut ke tanju meda laki diri udah datai. Gaga enda ti tudah meda laki iya ke bulih rusak naka iya pemesai neh. Baru datai deh wai, naka pengirau ati aku sehari-hari tu tadi wai. Nangi enggai ke dek nyau enda pulai agi. Irau enggai ke bisi utai ngachau ngeregau dek di babas din. Itu aku udah pulai wai nadai utai dikirau ke agi. Rusak ulih panjuk aya nya wai nyadi aku ngintu rusak tu dulu wai. Ngan nyadi ga ditejuk gegaring ba tanjuk tu. Ku Bujing Chelung. Au ai intu dulu ga nya. Au nya alai eno pulo nya tadi lalu tama ke langkau baru. Nyadi Bujang Chelung enda betangguh agi orang empu lalu midang rusa nya. Temu midang lalu dilampang iya ngambika nyamai ngintu emparu laban orang ke sikar sereta jampat ngereja pengawa peda kenu ku enda lama orang empu wai peninga au ngereja nya. Tembu ngelampang lalu dibai iya tama ke dalam langkau lalu diengkah pangai ke iya ba atas para laban bekau api dapur endur endo pulu ke berapi. Endang agi bebara dah nya alai bara nya meh ke kena Bujang Chelung nguru lampang rusa nya tadi. Tembu berintu ke pemakai sida tiga pan bebela makai lemai. Maya ke makai nya tadi tudah Bujang Chelung kenu ku nyuap penyuap asai berasai lapan da perut sepi tudah tuai dan ni enda dah laban ke nyau sehari hari nadai nyepi asi. Nya kebuah lalu apin ga iya nya tadi ke deka nusui utai ngagai seduai tuai mindai nya. Udah ke bada makai nya tadi lebuh ke udah seterenah sida tiga iya sama duduk betunga berandau. Tudah entua iya melan. Nyau enda tante ke bunyi chelung ke nusi tiok orang empu lalu nanya. Baka ni rita ti ke nyidi bekau aya ti tadi deh wat lalu bedau nemu rita iya ke nuai endo tu. Ku entua iya, anu pulu lalu enda memunyi ninga indai iya udah nanya deh. Seduai mindai sama nganti mending ke nama utai deka ditusui Bujang Chelung. Nya meh wai pulu ibu aku ke nurun nyidi ngiga baka aya ugul tadi nang tak ngeremang ngapa ngeremang pia aja nadai temu kini tunga. Nesa babas nadai dipeda ayas. Tan rasa ngapa ngiga utai ke enda dipeda. Ku Bujang Chelung ngemunka cherita iya. Pemuas aku ke neresa ngiga, bejalai nyidi abi indik kaki ngujungka aku tepeda ke kayu layu baka pantap babas meleku baka duju. Dia aku meda bisi sabar panjuk keterubah. Bejalai ga aku nginsit mimit ngiga tunga nyidi ngicha ke tepeda ke amba panjuk aya. Kira bisi sepenikau ari sabar keterubah nya meh sabar kedua iya ke bulih rusa ke dibai aku tadi. Lalu ba dia bisi dunju iya, dia meh aku tetemu ke tubuh tudah aya ugul, tetemu ke bukang aya nya udah dilamun dunju iya ti udah rebah sereta enggau rau. Aku lalu enda betangguh meda tubuh tudah iya nyau deka luluh. Ditumbak aku dia meh tudah iya ngai nyadi dima bai pulai nengah jalai. Nya meh rita ke dibai aku ai pulu ti pulai nyidi aya ugul kebuah iya ke lalu nadai pulai agi. Mati meh aya parai dikayau munsuh ba endur iya ke ngenan panyut din. Lebuh aku nguji merati utai sebelah nya ke dia, ari diperati aku nya tadi semua bekau orang ke ngayau iya endang udah nadai agi. Nya kebuah aku enda ulih nitih laban enda temu kini penunga bala orang nya. Ku Bujang Chelung peninga madahka bini iya endo pulu seduai entua iya melan. Pengudah ke ninga utai ke ditusi Bujang Chelung ngagai seduai iya, Nya meh kenu ku sama bela beterutu ai mata seduai iya. Ai ibu Melan amat tak nyau rerauh tudah nyabak ke laki iya Ugul. Kasih meh dewai apai endu parai ditajah duku munsuh. Naka meh penyinu aku ke dewai lesi enda tepadah ke diri mati. Patut meh maya di deka nurun suba wai di mansut ke jaku nyelai. Baka ke nemu diri enda pulai agi. Ku sebana sabak ibu Melang tu tadi peninga. Enu pulu pen pia ga nyau sesidak nyabak sinu ke tudah apai Ugur. Nya alai udah temu meh pemati tudah aya Ugur nya tadi peninga mati dikayau munsuh ke endang begiga ke dengah mudah. Malam nya kenu ku sida tiga sama bela sinu. Nyadi tudah Bujang Chelung ukai semina sinu ke aya Ugul tang meh iya nya tadi endang agi mengkang ngenang pemarai indai iya empu. Tinduk kenu ku sida tiga malam nya wai peninga sama mai penyinu ati. Udah nya Bujang Chelung seduai endo pulo pen sama nama kediri ke dalam kibung. Wai pulo anang dik kelalu tusah ati taja apai dik udah nadai agi. Aku udah begulai sejalai enggau dik ditu. Aku meh nyaga ngemata ke dik enggau indai dik wai. Ku Bujang Chelung peninga ngenyamaika ati bini iya enda pulo. Enda pulo enda bemunyi semina merening laki iya aja. Au nya meh tadi tudah Bujang Chelung endang enggau nangka ulih merindang bini iya ngichaka siku nya kena balat beraie ngenang apai iya ke udah parai. Au nya ngenang dah kitai wai peninga seduai iya ke begulai sejalai melaki bini baka orang bukai ti mindah sebelah tanah seduai iya. Sigi enda misah. Turun mansai nubai seduai iya sigi sejalai. Nyau berasai nyamai kenu ko seduai mindai nya sekumbang ke udah bisi Bujang Chelung enggau begulai. Semua pengawa nyau lempung dikereja. Aaa sebulan nandan di langit setaun nampun di bukit munyi ko orang tuai seduai iya ke udah hidup begulai melaki bini dia enu pulu pan nyau betubuh bisi. Au naka meh pengaga Bujang Chelung tu tadi peninga meda bini diri nyau betubuh bisi. Ibu Melan pan pia ga gaga enda temu tunga agi laban nyau deka bisi uchu. Au nyadi taun nya sida iya semina bumai enda jauh iga ari langkau ngambi enda kelalu jauh maya ke ngereja pengawa umai, ku jaku. Tambah mega anu pulo nyau betubuh bisi tentu iya enda ulih bejalai jauh. Au taun umai sida iya maya nya kenu ko nang maya mantun. Bujang Chelung enggau bini iya Endup Pulu sereta entua iya Melan sigi berundang ari langkau ti lebuh ngereja pengawa umai nya tadi. Emm makin hari laban ke nyau meda kandung bini diri bangat tak nyau sarat endar deh baka nganti hari agi ke deka beranak. Dia Bujang Chelung enda ngemai bini iya turun agi. Dik dilangkau aja wai pulo enda ibuh agi enggau mantun ku umai. Kasih aku meda dik wai. Nyau sarat endar. Aku pia ga legi enda apus hari dumai din. Maya merarau tengah hari pulai ga aku ke langkau kitu ngabas dik. Agi pan kitai nyau deka tembu mega mantun. Abis iya pengelama pen ngeluar ida agi. Ku Bujang Chelung peninga madah ke bini iya. Au tang meh lebuh ke tumu pagi nya dia endo pulo tang nyepi diri lain asai, ku kita. Asai ke penat pati punggung. Wai, nama tak penat ba pati punggung ku tu? Ku iya madah ngagai laki iya Bujang Chelung. Au nyadi maya nya seduai melaki bini ke berandau endang agi sama bela gali laban ari ke agi tumu endar tambah mega ukai nya baka ke jauh ga umai sida. Iya dah peninga. Au nya alai enda tentu bangat dikerumah ni ga ga ke angkat pagi. Ninga bini iya madah kediri lain asai. Dia kenu ku irau ati Bujang Chelung. Kada enda deka beranak deh wai pulo ti majak penat madah ke indai deh wai. Awak ke ngama punggung enggau perut deh. Au nya alai pagi nya Bujang Chelung enggau entua iya Melan sama enda nurun ke umai irau ke endo pulau. Au nyadi tudah endo pulau nyau majak berasai penat punggung deh pia ga perut iya nyau sesengit muat berasai bisi pedis. Ka beranak bini ditu at ku Melan madah ngagai Bujang Chelung dah pengudah ke ngama nya tadi. Oh tudah Bujang Chelung pia iya gaga, pia ka iya kesal meda tudah bini iya tak pedis endar deh. Nyadi indu pulo tu tadi agi mengkang dalam kibung tang meh udah disilak kindai iya sepiak aja ngambi ke tampak. Au kibung nya tadi. Au nya meh kenu ku majak ke kasak tudah indu pulo enda nemu keni agi dah sai laban perut iya ke nyau majak muat pedis. Au meda baka nya Bujang Chelung pan murus perut bini iya. Beteran dek wai pulo ngambi ke anak tua lagi pansut. Ku iya, endo pulo lalu beteran. Oh nama enda lama udah nya dinga tak kela-kela munyi nyawa anak mit nyabak. Au enggau naka iya pengaga Bujing Chelung nya tadi lalu nyambut anak iya ke baru ada sereta peda iya tak lelaki. Nama gaga endar dah ati tudah iya nya tadi peninga meda anak ke diadaka bini anu pulu lelaki. Endang disampika iya bini diri nya tadi beranakka anak lelaki. Baka ke nemu pengingin ati iya ga pengada anak nya. Nyadi udah nya tadi dia anak seduai nya lalu digagaka Bujang Chelung benama Tanung. Au nya alai ba senentang pemansang Tanung anak Bujang Chelung tu dah peninga ke ngemesaika diri enda tentu alah dikenang kitai. Enda alah dirintai ulah main iya enggau ditiu kelulu jaku kirai. Enda berasai tudah Tanung pan nyau ga mansang besai-sebesai udah tau dasuh bambi ke utai. Bejalai sesegap sebelah bilik besai. Nyau udah tau endar ke sulu enggau begagai. Apai iya Bujang Chelung enggau indai iya Pulo sereta ini iya Melan pemadu gaga ati meda pemansang Tanung tak merua baka tibang ke diisi enggau lekap padi segantang lalu penuh lelinang. Maya nya lebuh umur Tanung tu baru manggai tiga taun, pemesai enggau pemintar iya bejaku endang ke baka nembiak ke beumur tujuh taun ku kita. Nya alai iya meh nang ke sulu apai iya enti lebuh turun sebelah babas. Ba lemai siti temu sida menyanak ngintu diri. Nang agi tawas hari udah berenah sida iya sebuat. Tambah mega sehari nya laban ke nadai mindah turun jauh ne semina tak sebelah nisi langkau nya aja begiga ke engkayu. Makai kenu sida iya menyanak peninga sama bela ngubak asi ba chapak. Sama bela ngauk lauk pemangkuk. Tudah Tanung udah ke badu makai iya lalu pansut ke tanju laban ke agi tawas agi bisi dipeda rampa utai sebelah nya deh. Ooh tama dom anang rerayau betanju dia agi, ku apai iya ngangau. Au ninga apai iya ngasuh tama tudah Tanung nya tadi pan lalu tama ga ke dalam langkau. Au nyadi indai enggau ini iya agi ke kiruk ke nuku seduai dua nya bekemas baka ke udah makai. Meda apai iya ke udah jejangah duduk ba bilik besai. Au datai ari tanjau tadi iya lalu nuduk kediri ba serungkung apai iya laban ke enggai jauh. Pemuas ke lelunga duduk betunga au nya tadi dia ini iya melan madah kediri deka gali dum tanung pia ga nya ngantuk tudah nya tadi dah puas ke lelengu duduk ba serungkung pah apai iya. Ti deh ngantuk aram tinduk ga kitai tiga indai deh dom. Ku apai iya lalu angkat sereta nanggung dom tanung tama ke dalam kibung. Endo pulo pen angkat ga entudi seduai mapai nya tadi. Lebuh ke tinduk malam nya dia Bujang Chelung tu tadi nyau bisi kenyap. Iya wai peninga tak bemimpi betemu enggau indai iya Musu Mayas. Au nyadi indai iya nya lalu bejaku enggau iya. Kini deh angat, lama amat dek nadai pulai ke menua kitai. Apai dek tengap-tengap nganti dek pulai. Nyau enda tentu dapat agi apai dek angat. Pulai angat, pulai dek. Kasih ke apai dek nganti. Pia dah ku jaku indai iya peninga nganu Bujang Chelung ba dalam kenyap iya nya tadi. Udah ke bejaku indai iya lalu lesap nadai dipeda ayas agi. Au Bujang Chelung pan lalu tedani gegilau iya nya tadi ke merening nyangka tak amat ngumbai indai iya ke bisi datai nyengenda da iya nyerupa. Au nyadi udah ke tedani nya tadi mata iya lalu ngagai tinduk agi nya alai tudah tuai pan angkat ga pansut ari kibung lalu nuduk kediri nyandih ba dinding. Au berunding ke mimpi iya tadi. Dia kenu ku nyau nandang ga asai sinu ati iya peninga ngenang niang indai iya pia mega tingat ka apai iya ke tinggal di menua sida di Tatai Panjai. Amat udah lama endar aku ninggal ka apai, ku ati iya din. Lama kenu ku iya berunding baka ni chara madah ngagai bini iya anu pulu enggau anak iya Tanung. Enti iya mai seduai dua mindai nya pulai ke menua sida dedin. Kada ku ulih idup lama dah enggau gaya pengidup sida iya ke bunsu jelu. Haka pa enda pulai siku dulu ga aku enda lama. Ngabas tudah apai di menua din. Udah nya pulai kitu baru ga aku. Ku ati iya. Au enda lama udah nya enu pulu pen. Nyau angkat ga laban meda laki diri ke udah dedugau duduk nyandih ba dinding semak kibung. Puh, tumu amat deh udah dani wai. Ih, apin lama ga aku ke udah angkat wai. Mata tengah tinduk agi. Nyangka laban tumu tinduk lemai kemari. Ku Bujang Chelung bejaku enda inggar. Aku deka berapi wai deh ditu dulu ngai kedum dani legi nadai meda tua. Au wai, ditu meh aku ngibun dum. Ku iya ga. Au angkat dah endur pulu nya tadi mansang deka berapi. Peda indai iya melan sigi udah angkat ga serebak bejalai dulu agi hari iya. Iya junuk mansang ke dapur. Lalu nya alai pagi nya sida menyanak sama bela tumu dani Dum Tanung pun udah dani ga duduk dedugau ngimbai apai iya. Lalu merening tudah Tanung enda berasai nyau meliar nitik kenu ku ai mata apai iya sinu ngenang. Beserara belengka enggau bini diri. Enti iya nya tadi ke mulai diri ngagai menua sida iya di Tatai Panjai dedin. Au nadai meh nya ulih dikenggai ke iya peninga. Ngai nyadi ga apai iya nyau enda dikesinu ke iya lebih agi. Au nya ngenang ke bini enggau entua iya di dapur. Udah ke tembu berapi bebela utai dia anu pulu pen lalu ngangau ke seduai mapai nya mai makai. Ni seduai dum bai makai apai dei. Ku Eno Pulo ngangauka ari dapur. Au indai. Apai makai kitai. Ku iya mai apai iya makai seraya narit jari apai iya nya deh. Au maya ke makai ngintu diri pagi nya, Bujang Chelung pan madahka diri bisi pejalai. Nyadi aku deka mindah bejalai lagi wai Pulo. Kita tiga ke tinggal ditu pia ga nyaga diri enggau manah wai. Di pia gedung ke mata ibun manah. Indai enggau ini ti nyangka aku ke laun datai enda temu maya pulai. Ku iya bejaku ba mua sida tiga nya. Deka kini deh mindah bejalai wai. Tang nyelai enda munyi jaku deh baka kena pulai agi. Ku Nok Pulau. Anang deh ninggar ke kami lama wai. Dek pen nemu sereta meda tu dah gaya kami tiga. Dong meda ka tau dikarap agi memekang. Ku Endo Pulo bejaku baru. Mua iya pen nyau berubah sinu. Nya meh wai Pulo nyangka aku ke laun datai, ku iya bejaku. Au ukai enda sinu agi meh lebuh ke ninga jaku bini iya Pulo munyi nya peninga. Apai, aku ka enggau dek. Pia deh ku Dom Tanung bejaku seraya lalu megai jari apai iya. Ninga jaku anak iya Dom Tanung deka enggau bendar dah iya nya tadi ke ngelalai ke penyinu ati iya au ngenuchum kediri lebuh ke merening mua siku nya laban ke ngelama tu dah peninga ti iya mindah bejalai sebelah babas dah nang enda kala tinggal tudah Dom Tanung nya. Sekali tu enda ibuh enggau aku di Dom. Ditu meh dek nguan indai enggau ini dek ditu. Nganti aku pulai ila nya baru tua begulai sejalai baka selama. Au ninga jaku apai munyi nya Dom Tanong lalu enda munyi agi. Udah ketemu ngintu diri pagi nya Bujang Chelong lalu besikap. Temu ke besikap iya lalu madah kediri mupuk. Mupuk aku ai pulo ku iya. Au tang meh Dom Tanong meh nya ku kita enda pansut ke tanjau laban ke enggai meda apai iya mupuk. Nah ini Dom tadi wai, aku deka madah mupuk kediri ngagai iya. Mupuk aku Dom, ku iya ga ngangau ari tanjung madah kediri mupuk ngagai anak iya. Au tudah siku nya semina meratika apai iya ari dalam langkau. Nemu Bujang Chelung anak iya sigi enda tentu lantang ati deh. Meda iya mupuk bejalai. Mupuk kenu Bujang Chelung bejalai ngejang ke kaki tangga langkau sida iya dia. Bejalai nuju seberai ngelansik bekau lama ke ditengah iya datai suba. Enggau berat asai kaki iya disingkang laban ngenatika anak enggau bini iya ke ditinggalka iya. Bejalai kenu ku Bunyi Chelung wai peninga enda tak bangat beguai laban utai ke dituju agi bisi meruan bekau ratan jalai. Berati mega iya nya tadi ke babas nyau udah berubah ba sepemanjai lebuh ke bejalai. Kayu ke mit suba diatu nyau bisi mesai pala, babas ketawa suba diatu nyau bejela repa. Enda berasai kaki ke nyingkang alai iya penyau remus ke menua sida iya di Tatai Panjai, di Teratak entak pandak pejalai lundai tau ga nyampa datai, pejalai ngelunjuk tau ga salah tuju enda temu ke dini alai. Datai kenu iya di kaki tangga iya pan lalu niki lalu bejalai nuju ruai sida iya empu. Ari maya nya endang nyau deka besabung petang. Bisi kenu ko semina dua tiga iku sida serumah ke bisi ba ruai maya nya. Iya ke meda tudah tuai merening meh orang malik ngagai iya ke baru datai. Au udah ke tama bilik besai peda iya bilik sida sigi udah terang laban udah ditungkun ke kelita. Merening iya nya tadi gegining ngiga apai iya. Nadai ga iya tepeda ke apai iya ba dia. Nya alai iya lalu nurun ke baruh ngagai pelabuh dapur. Dia baru iya meda apai iya peninga benung dedukau duduk nunga api ke benung nyadi. Nyadi apai iya enda meda iya laban ke melakang ne. Apu ditu dek pia apai patut nadai peda aku ba bilik besai dia, ku Bujang Chelung nyapa apai iya ke benung melakang. Apai iya lalu malik. Ninga bisi nyawa orang nyapa iya. Au sereta iya tepeda ke orang ke nyapa iya nya tadi. Dia tudah tuai tak naka iya ku tekenyit. Nya meh kenu ku mata iya enda ngesap merening ngagai tunga orang ke nyapa iya nya. Au orang ke endang udah lama dianti iya datai pulai. Amat deh nya anggat ukai mimpi aku tu. Pia dah ku apai iya nya tadi meninga peda kenu melia lalu labuh ai mata apai iya. Aku meh tu apai udah datai pulai ngabas dei, ku iya nyaut apai iya nya tadi. Au seraya lalu ngansak ngagai apai iya sereta lalu megai jari tudah apai diri ti udah lama ditinggal ke iya. Ukai mimpi dek tu apai, nang aku meh tu. Datai nyata datai nyengenda, ku iya ga seraya ngenggam jari apai iya. Kumbai ku udah parai ditangkap anak mensia dek anggat. Meda dek lalu nadai datai pulai. Betaun-taun tu aku nganti dek pulai anggat. Naka penusah aku ngenang dek ngelama-lama tu. Udah ga indai dek nadai agi, dek nadai ga pulai. Merinsa ati aku ngelama tu anggat ngenang seduai dek mindai udah nadai. Ku sebana tudah apai iya peninga. Nyau labuh ga ai mata tudah Bujang Chelung lebuh ke ninga sebana apai iya. Au makai meh seduai mapai lemai nya enggau betunga udah lama enda bepeda. Temu makai seduai iya pan sama duduk di bilik besai berandau bekenang ke macham utai. Pemuas ke mayuh utai dikenang apai iya pan lalu nanya Bujang Chelung. Dini deh ngelama tu angat bangat enda tepulai kediri. Au nya alai lama Bujang Chelung enda nyaut. Au nya kelama iya baru iya bejaku. Nya meh apai aku ke nurun bejalai suba nang bisi utai ditapat, bisi utai dituju. Utai ke dipeda dipansa maya aku ke selalu bejalai suba. Dia meh aku ngelama tu apai bebini jadi enggau anak mensia. Aku enggai madah ke dik suba enggai ke dik nagang enda ngasuh aku begulai enggau indu nya. Ku Buji Chelung madah peninga. Diatu aku udah bisi anak apai uchu ti. Lelaki anak aku nya. Ke enggau meh iya tadi kumbai iya aku bejalai ngapa sebelah nya laban aku sigi nadai madah ke penunga diri ngagai seduai mindai. Au ninga utai ke ditusui Bujang Chelung amat tanya ngenung apai iya. Enda nyangka penurun anak iya nya suba endang nama kediri jadi enggau anak mensia. Nya meh anggat enti dik nanya aku sigi enda ngasuh dik jadi enggau anak mensia nya aku laban aku endang ngarap ke dik jadi enggau endo perenching dara biring sama bulu sama bansa enggau kitai. Diatu dik udah pulai kitu badu dik betati ke bini anak dik ke din. Dik penemu kitai enggau sida iya mensia. Sigi endang enda ulih begulai belama iya. Diatu aku pan nyau tuai dik meh dikarapka aku ngintu menua kitai ditu. Badu agi dik sesegau bejalai anggat, bebini meh dik anggat jadi ngundu perenching nya laban iya endang mengkang agi nganti dik. Bedau belaki anggat, ku apai iya peninga madah ngagai Bujang Chelung. Bujang Chelung nama bemunyi ninga jaku apai iya tak semina mendingka aja deh. Au udah nya nyau kelama dia Bujang Chelung pan lalu bejaku baru enggau apai iya. Apai, kati ti aku mai seduai mindai nya pulai begulai enggau kitai ditu deh. Au ninga Bujang Chelung munyi nya lama apai iya merening Bujang Chelung nya tadi. Ti semina nemuai semalam dua. Ulih meh seduai iya nyengulai kitai anggat. Sigi nadai kala kitai munsuh jelu begulai selama iya enggau mensia ne. Lama laun penyelai ulah kitai nya tebantai meh laban kitai sigi enda ulih nyadi mensia belama iya. Nya alai anggat ba runding aku manah agi dek ngeleka ninggalka bini anak dek diatu enggai ke lama agi ila nyau pulai ke mayuh agi penusah. Pia ku apai iya bejaku madah ke Bujang Chelung. Uhh nama naka meh penusah ati Bujang Chelung wai peninga. Ninga jaku apai iya munyi nya, ngenang diri enda ulih begulai belama iya enggau seduai mindai nya. Oh nadai chara bukai kelimpah tang arap nganti anak iya udah besai agi baru iya mulai kediri pia meh ku anak runding iya. Au nyadi malam nya seduai mapai sama tinduk ba bilik besai dia ngan nyadi ga tudah Bujang Chelung nya tadi ke tinduk ba panggau peninduk iya baka selama laban ke udah lama enda diintu lama enda dikupas. Au lama enda ditepas. Lalu ditetak kitai pandak peninga. Pagi nya udah ketemu ngintu diri. Bujang Chelung enggau apai iya sama pansut duduk ba ruai. Meda Bujang Chelung bisi duduk enggau apai iya ba ruai, dia bala sida serumah ke bisi meda. Lalu begau ngulu ngagai ruai seduai apai nya kia. Nyau beterudus kenu ku bala sida nya ke datai nunga. Meda bala udah mayuh bisi ba ruai seduai iya dia deh apai iya Raja Bunsu Mayas. Lalu bejaku, Kala ke kitai mayuh sama sampal bisi ditu, nyadi aku deka madahka kitai semua. Baka ke malam tu legi, aku minta semua kitai sama begempuru ba ruai aku ditu baru. Laban kitai bisi pengerami gaga ke anak aku Bujang Chelung udah pulai. Nyadi pia mega sehari tu, kitai sama bela besaup begiga ke utai ti kena kitai berami malam tu lagi. Ku iya peninga bejaku madah ke bala ke bisi dia. Bala mayuh sama bela setuju nadai ga bisi mantah nyakal penemu Raja Bunsu Mayas. Au nya alai semua pungka lelaki sida serumah sama bela nurun begiga ke utai ke tau diempa sebelah babas din dikena sida iya berami malam nya legi. Sida ke indu kelebih agi sida ke dara-dara pia ga enggau nangka ulih nginta bebela pemanduk ke utai. Au nyadi tuak ngi sida. Enda ibuh bepanduk ke agi laban kenang enda kala pungkang da seruran bisi melili penuh rumbang. Eee nya meh ku cherita utai ke dipakai ulih bala pungka lelaki tak naka iya pemayuh. Au udah ke pulai turun ari begiga ke babas tadi. Udah nya ngaran dingkah ke beruai sida Bujang Chelung. Sida ke indu pia ka sama besaup bebantai ke utai. Sama bela dibai ngagai ruai seduai mapai nya memagang. Nyadi ke bendar iya peninga ulah apai iya Raja Bunsu Mayas tu tadi deh. Endang udah ngatur pengawa pengerami ke enda ditemu tudah Bujang Chelung. Sebedau nya deh apai iya endang sigi udah mega berandau enggau apai seduai indai indu perenching deh pasal ke deka ngatur seduai iya ke jadi melaki bini. Nyadi orang indu endang udah lama setuju sigi nganti siku nya ke datai pulai bejalai. Tudah Bujang Chelung nadai meh nemu diri ke deka dipenyadika apai iya enggau enu perenching. Kumbai iya malam nya sigi rami gaga pia aja meh peninga. Au lemai nya udah ke tembu bepanduk ke utai nyinta pemakai sida serumah sama bela mandi ke pendai. Chapuh kenu ku cherita pengkalan pendai alai sida betempuh mandi. Au udah ke mandi nya alai sama bela bepasuk ke ngepan meh sida iya serumah. Di bilik din seduai mapai nya tadi pan pia ga sama bepasuk ke ngepan. Pasuk ke jampat ngepan dianggat kengka ke patut dipasuk kena memagang laban di ke deka diintu di rami malam tu lagi. Pia deh ku apai iya bejaku madah ke Bujang Chelung. Eh nadai nya beleman deh apai chukup meh ngumbang tu, ku iya ga nganu apai iya. Bah angat ti udah pansut agi tua. Udah datai magang orang ba ruai dia. Semina nganti tua ke pansut. Haa nya alai seduai mapai nya pen sama pansut ke ruai betunda udi bejalai sereta seduai pansut bediri ba tengah-tengah ruai sida serumah pen lalu manjung gaga. Peda kenu sida ke indu nenemu dama agi merening Bujang Chelung nyau enda belilap mata kelebih agi sida ke dara. Udah semua orang datai di ruai memagang dia Raja Bunsu Mayas pan bejaku. Nyadi pengawa kitai ke lemai tu pia ga tentu kitai mayuh sama udah nemu tang aku enggai enda madah sekali agi. Kitai lemai tu selamat. Gaga ke pemulai anak aku Bunyi Chelung, kitai pan nemu udah lama anak aku tu mindah belelang bejalai sebelah menua orang. Iya baru datai lemai kemari nya alai malam tu kitai beselamat gaga ke pemulai iya. Lalu aku mega bisi siti agi pengawa ke dikerami malam tu, ku iya bejaku madah ke sida nya dia. Au nyadi ninga jaku Raja Bunsu Mayas nya ke bisi deka ngintu pengerami bukai. Nya meh kenu ku nyau rerangap bala orang ke dia malam nya nyentuk ke Bujang Chelung empu. Au udah nya tadi dia Raja Bunsu Mayas lalu ngasuh siku ari sida ke indu dia madahka sida endu perenching ne ngasuh pansut lalu ngagai ruai sida Bujang Chelung. Pansut dah kenu kundu perenching, Dara Biring lalu diiring apai seduai indai iya lebuh ke betiti ruai. Au bejalai lundai tudah iya nya tadi baka kepai kesulai terebai lemai ngiga bungai. Lelubah meh singkang kaki enggi sida dara mereti nangi ke tesangkut tumbang tepuruk ba lubang. Au datai sida menyanak nya ba ruai Raja Bunsu Mayas dia apai Bujang Chelung Raja Bunsu Mayas pan lalu bejaku baru. Au nyadi tu meh pengawa pengerami ke deka dintu aku, ku iya peninga. Au iya nya tadi lalu ngangau ke endu perenching dara biring enggau Bujang Chelung. Au nyadi seduai nya pen sama mansang ke iya. Nyadi ke bendar malam tu enggai ka kita enda nemu. Aku udah berandau enggau apai indai endu tu ke deka bejadika anak seduai iya enggau anak aku Bujang Chelung. Endu perenching dara biring tu endang udah setuju nya alai malam tu ngena peluang tu aku mai kitai sama berami ke anggat enggau endu tu ke jadi melaki bini. Ku iya bejaku madah ngagai bala mayuh. Ninga apai iya ke bejaku munyi nya tudah Buji Jelung tau bebengap aja. Amat apai iya bisi udah nyebut maya seduai iya ke berandau demalam deh taja pan iya empu ke nadai. Udah madah ke diri deka tauka enggai. Udah ninga jaku Raja Bunsu Mayas madah bejadi ke Bujang Chelung enggau Endu Perenching nya tadi, sida serumah chukup gaga bendar ati laban nemu seduai tu endang setipak dah enggau pangan diri sama bela bajik enggau penyigat. Emm rami meh sida serumah malam nya wai peninga gaga ke Bujang Chelung ke udah pulai ke menua sida iya dia. Pia mega rami gaga ke seduai iya endu perenching dara biring ke jadi melaki bini. Au semalam malam nya chukup naka iya pengerami meh bala sida ke bebuti bebungah enggau pangan diri. Bepakai ke engka utai ke ulih sida begiga siang hari tadi. Au nyau nalah kenang kitai meh pengerami malam nya peninga. Tudah Bujang Chelung berupai iya nya tadi ke enda ngemerah richah laban runding enggau ati iya seruran betati ingat ke bini enggau anak iya. Au naka ulih meh tudah tuai mantai ke mua bagak mua tampak. Nyau ngalih ke tengah malam peda kenu ku sida serumah mengkang agi rami. Enda ngetu-ngetu besadung ke ai tuak. Nyadi Bujang Chelung tu tadi agi ga iya enggau orang di ruai ngai nyadi ga nama kediri deh pulai ke bilik laban nya seduai iya ke bempu pengawa. Ku ati iya din enu perenching udah mulai kediri ke bilik. Au sida Bujang Chelung laban iya ke endang diatur nguai ngagai bilik sida Bujang Chelung dah nya tadi. Au nya dini hari baru Bujang Chelung mulai kediri tama ke bilik. Bala sida serumah pan nyau sampal ga udah mulai kediri ngagai ruai sereta bilik diri empu magang. Semuti 2 3 iku ke agi kedayau ba ruai sida Bujang Chelung. Bisi sekeda nya nyau abis tegaring meh gali sebelah nya dia mabuk enda tepulai kediri agi. Laban hari ke agi tumu endar alai dani tambah mega pala nyau bisi agi berasai ngelu dia Bujang Chelung enda berasai lalu ngali kediri ba bilik besai sida iya. Au meda siku nya tegali ngari ba bilik besai endo perenching lalu angkat ga nganyung panggal enggau puak kena laki diri. Sereta datai nya tadi iya lalu manggal lalu mungkul siku nya enggau pua ti udah enda nemu diri agi. Ee pemanah iya hari pagi nya enu perenching pan angkat ga berapi ke sida tiga iya. Nya udah mansau magang utai dipanduk enu perenching nya tadi nya baru Bujang Chelung angkat dani. Apai iya sigi udah lama dani semina ke apin deka angkat ne. Iya agi duduk dedugau ba bilik besai. Meda Bujang Chelung angkat deka ke pelabuh dapur, apai iya lalu nyapa. Apu baru dani deh angkat. Enda udah lama dani angkat berapi. Ku apai iya. Au Bujang Chelung enda nyaut majak nurun ke pelabuh deka empungas mua. Datai iya di pelabuh dapur dia iya meda enda perenching benung kisuk nyediaka asi lauk kena sida tiga bebela ngintu diri pagi nya. Ninga bisi utai bemunyi enda jauh ari iya ke benung kisuk ne. Iya pan lalu malik. Peda iya Bujang Chelung benung reragau empunga semua. Baru angkat dek pia wai, ku iya nyapa siku nya. Au wai baru angkat amat tu. Ti pia lalu bebela kita tiga apai. Utai udah sedia nya. Pia ku endo perenching. Au makai kenu sida tiga iya pagi nya peninga betunga mua. Tudah endo perenching berasai memalu laban tak. Baru iya makai sereta betapak mata enggau Bujang Chelung. Seraya nyuap asi nya tadi berandau ga sida tiga iya. Pagi tu legi enda ibuh mindah jauh deh anggat. Manah seduai endu ngabas redas kitai dulu dia. Ngiga engkayu babas, ku apai iya bejaku madah ke Bujang Chelung. Au udah ketemu bebela ngintu diri pagi nya Bujang Chelung seduai endu perenching pen nurun ga ngagai redas sida iya kulu kia. Seduai ke nurun nya tadi nengah ujung bilik sida Bujang Chelung ngambi enda betiti ke ruai. Bejalai kenu seduai iya betunda udi, Bujang Chelung dulu dintudi ke bini iya endu perenching. Ba sepemanjai jalai ke bejalai nya tadi, nadai tentu utai dikerandau iga seduai iya peninga laban ke bangat apin teleba enggau pangan diri ne. Umba ga Bujang Chelung tu tadi ukai nya bangat ka ke jadi enggau endu perenching deh. Tak semadi meh tudah tuai mansal diri laban kasih deh ngenang ke tudah apai iya ke nadai enggau betupi. Pulai ari redas begiga ke engkayu babas. Ari maya nya endang nya udah lemai seduai iya sama mandi ke pendai. Udah ke pulai mandi enu perenching pen berapi ngintu utai di dapur. Au malam nya udah ke badu bebela Bujang Chelung lalu pansut ke ruai duduk nunga bala ke bisi ayan di ruai. Apai iya pen pia ga sama bela pansut duduk di ruai. Lama ga kenu ku sida iya berandau bekenangka macham utai. Uma ga Bujang Chelung ke udah lama ninggalka menua sida. Mayuh meh utai ditanya sida ke serebak ngagai iya. Kira ke pemanah iya malam, sida pan sama bela deka mulai kediri ke bilik. Bujang Chelung enggau apai iya pan pia ga sama mulai kediri ke tama ke bilik. Tinduk agi angat nya udah jauh malam tu, ku apai iya. Au nyadi apai iya nya tadi lalu napatka peninduk diri nyin jauh ari peninduk seduai iya endu perenching. Tudah Bujang Chelung tu tadi dah berasai tak ngai nyadi ama ke tama ama meh iya nya enda ke dalam kibung. Pengujung iya, iya nya tadi pen lalu nuduh kediri aja ba tisi kibung. Meda laki diri baka ke sanggu tama kibung dia anu perenching pen lalu pansut ari dalam kibung lalu bejaku. Aram meh wai tinduk ke dalam kibung kitu. Nadai nya dikenangi dikirau agi. Aku endang udah sanggup deka jadi begulai enggau dek. Uhh nya baru Bujang Chelung enggau semadi meh orang empu nya tadi lalu begadai-gadai tama ke dalam kibung. Au ukai Bujang Chelung tu tadi bangat enda agi tingat ke bini anu pulu seduai anak iya taja pan iya nya tadi ke berimba baru malam nya. Alai ke ngujak ke pelepa ngambi ke enda jelungan kabau ngapa tang meh kati ku enggau. Laban iya pen nadai ka daya ne nyeliah ke selatan ti udah nyadi ba pengidup iya peninga. Au terumpang meh pemali enggai buya enggi Bujang Chelung tebuka penti ati iya ke enggai nerima. Nyau enda alah dikenang kitai peninga enggau serangkap tiap pilang enda alah ditesa kitai tiap pengawa enggi seduai iya malam nya. Au tau merau meh seduai iya bekayuh nengah rantau. Pesuar nanya deras nyelepak lubok dalam. Lalu ditetak kitai pandak pemanah iya hari pagi nya enu perenching pen angkat ga meleka ninggarka laki iya ke agi ke garing gali nyerimbing nunga tebing teluk dinding. Iya nya tadi belubah-lubah angkat ngaika laki iya tedani belala tinduk. Berapi meh kenu kenu perenching manduk asi nyumai lauk kena sida tiga ngintu diri pagi nya. Raja Bunsu Mayas sigi udah dani iya, udah jejangah orang empu duduk nyakah nganti menantu iya ke ngangau ngumbai makai. Bujang Chelung nya tadi bisi laun mimit iya angkat nyangka iya tebelenggar ne bai ke laun tinduk malam nya dah. Au enda lama udah nya dinga nyau berengangai tudah enu perenching ngangau ke mai makai. Angkat kenu Bujang Chelung iya lalu beguai empungas. Udah nya baru iya nunga bini seduai apai iya ke udah duduk. Nyadi pagi nya Bujang Chelung madah kediri bisi pejalai ngagai apai iya enggau bini iya Endu Perenching. Kini ke tunga dek bejalai deh anggat. Ngai ke nyau tepejuh jauh baka suba nadai penyadi ke nuan endu ditinggal ke dek. Nya gaga iya seduai endu tak baru aja begulai, ku apai iya. Nadai nyadi kirau deh apai enda aku lama sekali tu. Dek pan nemu kini tunga tuju pejalai aku. Nya alai enda ibuh dek ngenan dagang aku laban udah tu ila nyeka nadai ga kebuah aku agi bejalai mindah. Oh nya alai nama agi dah. Udah ketemu ngintu diri pagi nya, Bujang Chelung pen madah kediri mupuk ga ngagai apai sereta enggau bini iya, Endu Perenching. Seduai dua nya sama bela nadai jaku. Semina tak peda aja penurun Bujang Chelung ke pagi nya. Bejalai kenu Bujang Chelung sepagi-pagi nya, au iya meh. Hari nyau ngalih ke lemai dia Bujang Chelung pen datai ga ba seberai pendai sida bini iya Endu Pulu. Nyadi iya nya tadi enda lalu mandi. Meda hari tak agi endar bisi alai endur nurun mandi lemai legi. Iya pen lalu bejalai niti jalai pendai nuju langkau sida endur pulo. Baru datai ba kaki tangga tudah tuai dinga tak sebabat munyi kaki orang belanda ari dalam langkau. Peda pansut kenu ku Dom Tanung belanda ngambat iya ke baru datai laban ke sigi udah meda apai iya dulu tadi ne nya iya ngambat. Nama rerauh tudah nya tadi ke naka iya pengaga. Madahka apai iya udah datai. Datai apai iya ba tanju, Dom Tanung lalu beberap ba apai iya. Apai iya pia ga lalu nanggung Dom Tanung lalu merap siku nya. Ninga nyawa Dom Tanung nyau chapuh ba tanju, dia tudah Endu Pulu pansut ga ke tanju sereta iya meda laki iya Bujung Chelung. Au ai mata iya lalu labuh bekeberai sinu sereta gaga meda laki diri udah pulai. Iya nya tadi lalu beguai ngagai siku nya. Kumai aku enda ingat ke kenuai dom agi deh wai. Oh nya ke berai ga ai mata tudah Bujang Chelung lebuh ke merening bini iya endo pulu sereta anak iya. Laban entua iya melan benung kisuk di dapur nya kebuah alai kedudi mimit enggau seduai menyanak nya gawa ke penatai Bujang Chelung. Apu baru datai deh wat bai tama apai deh dom. Ku Melan nyapa sida tiga menyanak ke agi betanju. Lalu wat tama ku iya ga. Au gaga endar ati tudah Melan meda menantu iya nya udah datai. Nang ke baka selama lemai nya sida tiga menyanak sama betunda udi mandi ke pendai. Bujang Chelun nya tadi ngiring jari anak iya. Nya meh kenu ku seduai mapai nya ke bepepegai lebuh betiti ke jalai pendai. Mandi kenu ku sida iya bandi adi nyelam kulu nyelam kili. Berunsut muai selaput daki miang. Temu mandi sida tiga pen berumban mulai kediri niti jalai pendai pulai ke langkau. Au tudah dom tanung nadai nemu diri penatai apai iya ke sekali tu. Semina datai enda lama madah kediri enda ulih nyengulai seduai indai iya belama iya. Makai lemai nya, sida menyanak sama bela gaga laban ulih berimbai makai betunga mua. Tembu bebela bekemas pengawa ba dapur, sida menyanak duduk betunga baru ga ba bilik besai. Berandau kenu ku sida bekenang ke mayuh macham utai, pemuas-muas nya tadi nya endo pulu pen lalu betanya kini ke penunga laki iya berapa hari berapa malam tu nadai pulai. Lama Bujang Chelung enda memunyi. Ninga tanya bini iya enu pulu munyi nya. Udah kelama ngenung baru iya mansutka jaku. Nya meh weh pulu ibu ke ngelama tu aku nadai kala madah ke sapa diri empu ke bendar lalu hari ni penatai aku ke bendar. Kita pia gawai pulu endang enda kala nukik nanya lebas ari nama aku. Nya alai kelemai tu wai aku enggai enda madah ke sapa aku ke bendar ngambi ke dei wai pulo ibo nemu. Nyadi enggai ke seduai ibo enda nemu da wai pulo. Aku tu meh Bujang Chelung ke bejuluk tau ngarung landik nenung, Bujang Jegak ke tau ngasuh indu ke kasak nyabak beraie nukung. Aku tu wai pulo anak Raja Bunsu Mayas ke diau din sepiak bukit rapas mata dipeda ari menua kita tu. Ke dikumbai tatai panjai, teretak enta pandak, pejalai lundai tau ga jampat datai pejalai ngeluju tau ga salah tuju enda temu ke dini alai. Nya meh nama menua kami tu ke bendar iya wai pulau. Aku ke bejalai beberapa hari malam tu ke udah wai sigi ngagai menua kami kin laban aku bisi mimpi betemu enggau niang indai aku ngasuh pulai ngabas apai aku Raja Bunsu Mayas. Oh nyadi sida tiga ke mending nya tadi endang endang gereti ninga Bujang Chelung ke bejaku nusui diri iya empu. Datai di menua kami din bisi aku madah ngagai apai aku madah kediri udah bebini jadi enggau dei. Pia mega aku madah kediri udah bisi anak lelaki siku. Nya meh weh pulu laban kitai tu ke enda serupa bansa lain bulu enda semenua. Dek wai pulo anak mensia lalu aku anak jelu Bunsu Mayas. Ketegal pengeran pengerindu aku ka ke dek meh kebuah aku sanggup ninggalka apai aku ngelama tu. Enda sedar kediri empu sapa. Tua sigi enda ulih begulai lama agi ari tu wai pulo laban lama agi tua begulai mayuh agi penanggul datai. Semadi amai meh ati aku tu wai pulo berat amai asai deka ngeleka beserara enggau seduai dum tanung. Tang enda ulih dikenggaika aku ga laban aku endang amat bunsu jelu mayas. Enti nyema aku ngemajakka diri datai ba maya iya ila aku sigi tetap bebalai nyadi jelu. Nya alai sebedau utai nya nyadi manah kitai beserara. Maya aku agi dipeda baka mensia, enda sanggup aku ai pulu nyerupa baka jelu mayas ba mua anak tua. Naka malam tu meh kitai tiga ulih begulai enggau pangan diri wai pulu. Tumu pegila aku mupuk mulai kediri ngagai menua kami kin. Pemulai aku pegila wai pulu sigi nadai agi pulai kitu. Tua semina ulih betemu ba dalam mimpi. Pia da ko bunyi Chelung peninga bejako enggau ai mata iya nyau bekerenyui labuh ngemasah ke mua iya. Eee nama tudah endo pulo endang enda tepansut ke jako. Semina tak sesidak nyabak sinu ke laki iya Bujang Chelung ke deka nyerara diri ninggal ke seduai iya menyanak pegila. Eee nyau kelama baru endo pulo bejako mantai ke sebana ati diri. Gaga ati ku tadi wai meda dik udah datai pulai. Ngira diri nadai penusah laban bisi dik enggau begulai sejalai nupi nengkani anak tua. Mimit nadai meh aku nyadang wai penatai dik ke sekali tu semina ngasuh ku nuan dom tanung tusah merinsa dilengka ditinggal ke dik wai. Bekeni meh chara aku madah ngagai dom wai. Ti iya nanya kini penunga dik apai iya deh wai. Indah ke berapa hari, berapa malam dik ke nadai deh, pedis aku deka ngelimpang ke iya. Anang ke tu, tak seumur idup udah tu ila kitai nadai begulai agi. Ku enu pulu, sinu ngenang penusah pemerinsa diri ke ditinggal deh. Au nya alai malam nya seduai melaki bini sigi enda ngenyap ke bulu mata. Laban nya meh malam ke penudi seduai iya begulai enggau pangan diri. Dom Tandong lama udah tinduk. Dipangku apai iya. Au nadai meh tudah nemu utai ke dikerandau apai enggau indai iya. Dani pagi nya, tudah Dom Tanung endang enda melengka ari apai iya. Tembu ke berapi, manduk asi lauk pagi nya endu pulu pen nginta ke sida menyanak bebela ngintu diri pagi nya. Naka ulih meh endu pulu enggai dipeda anak iya nyabak sinu pagi nya peninga. Iya lalu ngasuh anak iya mai apai iya makai. Makai kenu sida tiga menyanak pagi nya amat tak suma asai sepi enda pulu lebuh nyuap asai deh ngenang diri ke deka beserara enggau laki iya pagi nya legi. Pia mega ga Bujang Chelung. Udah ke badu ngintu diri Bujang Chelung lalu nuduk kediri baru ba bilik besai. Iya lalu mangkuk anak iya. Pagi tu aku deka bejalai baru dom. Dik ditu meh ngibun nyaga indai enggau ini dik. Ibun memanah indai dik dom nyangka aku nadai pulai agi udah tu ila. Ku iya bejaku enggau anak iya. Tudah dom tanung nya tadi tak semina bebengap aja ninga apai ke bejaku. Angkat dah apai iya lalu merap iya ti sigi nang enda nemu kini penunga apai diri neh. Kumbai iya bejalai baka selama meh begiga engkayu sebelah babas. Enu pulu enda ibuh ke sebut agi meh wai peninga. Seruran beterutu aja meh ai mata iya laban iya nemu penurun laki iya Bujing Chelung ke sekali tu sigi endang nadai pulai agi. Leka ke iya anak iya Dom Tanung dia Bujing Chelung pen madah kediri mupuk ngagai enu pulu. Nadai ku enggau meh wai penatai dek ga enda ulih lama merinsa meh kenu ai dom dilengka ke dek ila wai. Anang irau deh wai, taja pen kitai enda ulih begulai baka selama, aku tetap ngemata nyaga kita tiga. Tinggal meh seduai wai ambai laban kitai endang enda ulih agi begulai. Dik mensia raya wai aku semina bunsu jelu, ku Bujang Chelung. Au iya nya tadi pen lalu mupuk nurun tangga langkau sida iya. Bebengap tudah Dom Tanung peninga ngemata ka apai iya mupuk. Mupuk kenu Bujang Chelung wai peninga enggau berat. Asai kaki ke nyingkang bejalai au ngilah pendai lelegai kediri. Mai ati chukup iya penyinu seraya ai mata iya ke seruran melili labuh betati ke ninggal ke bini anak diri. Au beserara meh sida tiga menyanak peninga belabuh ari sehari nya nyentuk ke ila-ila badu begulai nadai agi sengunsi jalai. Badu bepeda asi enda agi sempa. Au nya alai baka nya meh munyi pengujung cherita Bujing Chelung anak Bunsu Maya Suai Peninga ti dikarang madik kitai Michelin Lucy. Terima kasih sekali agi wai madik ngemendarka aku betusika cherita nuan tu nengah channel YouTube Penyurai Rindang tu serta terima kasih memayuh au ngagai bala kita semua ti udah mendingka cherita tu sampai tusun iya ke penudi. Au nya aja ari aku peninga mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih. Oh bye bye.